kapi ai nung ngaju pangau na hulului oh ito haholongan tapos paro hamida sian unang ganggu hodi holoki di pangino aki komos tutuhani oh nama rokap ni ton diki salelena aurap dohoto di ngolumi salelena horap dohotang di ngoluki oh sudani posaku oh mana totong say dilambuki dinaburi rapi tamanaon dinatong rapi tamandayu manupok matuhata nang hupito nang kabero kapi
si boru namana luhona alani burjumi labok ni hatami senaing maau jono hila bumi oh aku kaholongi toh maho boruni rajai serep ni rohami songo dainami ikoko nama alam saut dia marjanjia duka sahadia asona gopuho saleleng mangoluang holat Tuhan basah topui hol solas niroha nani bagas rohaki sasadaho nahu haholongi rade maho majalo ngagope rohaki laho mangalako gabe parsoduki Mauliatin wali Tuhan di sopahor rohanami tu ada bang mudi bagasan manogotona suma sohami dilehokoro di hami hahipason boy hami marpungu namar siaholongan namar dongat tubuh namar dongat sahuta namar hula marburu napinapungu ni asiloton di namar las nirohado hami namak kalason nanaing majalo paso-paso pardongas saripeon anak dohot buru ni huria malitukan marhiti-hiti na posong atong dua yang di bagasan manugoton dinalah hoporat mahamen itu atu bagas joromi nama mudurhon ima anak dohot buru ni huria malitukan pataru mahamen itu kan tutongan di bagas nunda hugo bina baru baimi si boru tino doni rohaki boru diraja boru namora mora maroha baru
Asa masuk kita tu acara kebaktian di pemasuk-masuk ni anak dot boru di hurian Tuhan ni tak buka halaman 27. Hurian di Tuhan ta Yesus Kristus Lian Saderion Jumat 3 Juli 2020 Marpumudo kita di Bagas Soroon di nanay Manjao pasu-pasu perbagason ni Rio Abed Nejas Manulang Dohot Sri Bintang Evi Bormanel Atong naik pukot tak kebaktian pamasu-masuan perbagason ni anak don boruta borni hurian tahun alani tapaho marwata martangi yang mahita di begasar watabi mangido asi do thorong ni rohan asa roh ibana mamasu-masu nasida do tidak saluna nang aka ulon dasaryon martani yang mahita. Amin. Mari dibaca. Di tahir mamuna durwain naik merbegas. Alaida tamala Kristen merbegas sungun naso tumarda di bata. Atau tangil kamu majolo hata ni di bata taring uturut ni perdomasa review ni ala Kristen. Jadi dito pa di bata majo mai tumiro rupana di biruhon di bata laho manok pa iben. Bawa buru-buru sida dito pa. Dung dito pa debata comai idok ibana dan dengan sesada bawai pucung hubahema di ibana sada buru-buru pangurupi di ibana baina kupnu alai siang mulanai dope di hatotok nai bawa dos buru-buru nasida di bahaya alani tadi konon ni bawa do amana do kinana patok for dirina tu nanulina naga bisa daging do nasida na dua asa dari dua benasida tuk sa daging do aku ni dilo Tuhan Yesus ganu na paulapon na nulina ya soala ni na marminan na palakupos saro pangalakuk do nang namabuat na sirangi atau na pinadumun di bata dan jadi sirangan di jolma
Sono do dilo debata tu bawa. Hamu aka bawa haholongi hamu ma parti utamu nabi. Songon Kristus nama kolongi huriai. Jalan nama ngaya diri na umukopsa. Unang muru kamu dokot nasijel. Eko maro hamu madongan nasijel. Sanga baik kamu nasijel somodongan panea tinanguluan na surasudah. Dongeng songot do dido hatani debata tuaka buru-buru diulo ya kabar buah ma bawa nabi songon panguluna di Tuhani ai bawi do uluni pardutana songon Kristus uluni huriai iko motor porman toman martoma kalapohon haremahon nito di parangeni buru-buri imana arga dijolo ni dibata do dijolo ni corma atong somonaka nama parangil kada nebata mam sumuluku para sinroha do tabasar do tasereponi roha mam masih paunini mam do masih asia-asia salur reading miroha moro rimas panonggahilni do pangicohni dauma sekam alai digit jamni salubuk nain masih orang mamu aido raut ni nasu tinggan dungi damen sete bata ima mengarjai sebagai sarhamuna jala salut nabi nehmuna mar hiditi hata mana papena toktong mai mar hiditi guarni Tuhan Yesus asa ibana mengarjai rohamuna do ulamun atong nu ngadwigi hamu hatani dibata tarimot turu husni pardongan saribeni namanu kumaau nuai jumolo liho ale pangoli Rio Abed Nejar Simanula olo doho maka jonjok ko dijolo dibata naboto salhut do dijolo ni akadoman na pumudison na di pangidorohando si Sri Bintang Epi Boru Manalu na ni Ritmon gabi dongan musaripi olo doho maka hulong ibana siya nasa roham dohon mamulahon siya nasa bugong huot marparangay na bedia rabdo tiben naulo doho mga juaju doho tagalirna tuksura humura parangena jalan nasutupa palohom mana talikonomu ibana paima disirat kamatia kamusubut molo no sadaro hamma moloi sarunai dokma ulu namanu kumau doho diho Ale Inang Sri Bintang Epi Bormanalu Niririt ni si Obed Rio Abed Nejar Simanula Baet dongan Nasaripi Olo doho maka junjuk ko dijolo ni debatan na bodo sabut do dijolo ni dongan na pumudison na dipanginiroham do si Rio Abed Nejar Simanulangon gabi sinudukmu olo doho makolongi ibana siya nasa roham dohot marpangalahon atre maralupun ibana dohot marparangin parangin nebadie babua halak kristekko jalan nasutupa mahil loko mana tadi konomu ibana paima disira kamatia kamusubut molo nang sadaro ham mangoloi salut neng dokma olo
Napos kon dewata lawan napasatu tata maturi itu jaga anak dokter di dia auto nabi nabi dewata dan dia disirangan Roma. Amin. Di pas-pas dia Tunggu, stop. Ya, penasa matulungan paralelu. Ya, mau lihat tema di kesempatan terhadap Tuhan. Dison abang jong rohani imam marhiti huriyata huriyah kabibi simanul matiti fasahato doh tanian nami di hamu amanami na menjaro pasok-pasok berdoa saritio si Tuhan ta marhiti naposonai tanian nami aman tanian huriyata agiat mah di rumah tangga negeri bahagia rumah tangga sitiruka butuh julono jaga rumah tangga nama haliara tuliwatan iwatan yang huriyata laos disol di pasar huriyata lo cendera mata diwil dohot bukuindi panggilan nama dan dilamari inganannya jauh pagilaukan matuamu dohotuina orma muda dina pasal zokon rumah tangga yang baru hampir las obatang muda lahu mangilu keburution tulewata akiat di basuh tulewata rumah tangga muda tidur sama di masuk hal asyik kami menolak teman. Di dalam doamu kau sebut namaku, di dalam harapmu kau sebut namaku, di dalam segala hal namaku di hati.
meneteskan peluh kebahagiaan. Tuhan lindungi ayah ibuku, dalam doaku berseru, tetes air matamu yang kau dituai bahagia. Tangian pangiduan pahotot beret parumah tanggau. Kurian parumah tanggau naside jalan nunga di basu tuatta. Alani ita pangiduho ma tutuhatta asa mangulu naside di begasa Tuhani anggiat gokdame dohot las miroha rumah tangga naside. Saya hamuluan nasida ma barat parumah tangganin anggiat asi rohani Kristus manot dami parumah tanggau nasida alani tajuhun ma tu Tuhatta. Sayang giat ma parumah tangga nasida marujahat di aposeal doho pakirimun na tuku tude bata jauba sai tong ma dibere di nasida marsau doh hatani di bata garupari di bagas nasida alani tabagi doho tu hatta sai di perbugui jalan di pasu-pasu tu hatta ma Rio Abednejar Simanulam dia ka ulona nirupan ni dengan nasaripe anggiat ma goar ni Tuhani marsanga jalatoro jolma dapota pasu-pasu ni Tuhatta marhiti pakobesio do tulona alani tapangidoho ma tutuhatta. Di pasu-pasu jalan di patuku Tuhatta ma ulau pakobesion ni Sirio Abednejar Simanulam dohot siribintang epi borumanan do pangurupian ni sinudukna bae ma ibana ulau-ulau makoron las ni rohatu sarucong alani tapagidohong ma tutuhatta
na di basahon tuat tatu nasida aka yanakon na ipas jalan batas maroha tarnobi na untuk jalan biar di de Jehovah alani tapangidohong ma anggian mana toras nasida marlas ni roha marnida parturin di parumataman nasida di basa-basa tuat tama ay pason na kasunahan dorlas ni roha di natorasna sajako jara dirupi akalelena dot cisorotna mana sida di salut nasida salutul nasida asi maroha di tuatta na manggonggomi aka na marholong ni roha dot na hinaholongan nasida tuktong manangyakon mangordihon dohot mangurupi nasida alani tapagidohon ma Rab maida mando tangian ale amanami Asi nirohan itu adalah Yesus Kristus. Dotolong nirohan ini batam. Doho persauran itu di berbadia na madongani hamu saludna. Amin. Ya, pinasahaman di pengantin marputra marputra magpanita. Ya, di marputra magpanita dengan pengantin pinasahaman madukhana. Mamulia tu rohani tadok mulia tu dewata alani asi do tolong rohana bui nomarahi bahasa sama terima kasih. Amin.
maho dahasian nagabe parsonduk bolaki jalo maito daholoko Sonang doa hasia di sude holongmu nasal lelengo sadario ujalo maholong mi rade doa gabe pasondu Rumah tangga yang berbahagia, rumah tangga seribu anak, seribu koru untuk kadang minuto, jalan rumah tangga si hadiah itu ini. Jadi open main, mau kepari namuna, hidup kami na, berbisnis di namuna, yang nak nami di bagian satu kilo putih na, kakak. Ya. Ya, thank you. Lalu bisa Baik, sama dengan kedua surat biar mapoki baru dari pertemuan biar batok dimuna menuju mengangkat kecamatan. Horas kita dulu ya. Horas. Madisok kami nungain borani hasuhuton. Di mana makalah sok kami dinaung majalo pasu-pasu perdongas sanebeon. Anak bohong paromen nami siento may bagas orang itu hatai. Iselani madi bagas antikyon amma marlas miroha kami disor. Kona hasuhuton. Aliat dorang suhu baik kami totor nami disor. Amang permusim nami. Jolo baik damang bajolo. Suara ni uning-uning ng munay asang giat ditangihon namat tadi bata dipaso-paso Tuhan ta ulaw no di namang mulay sahab ro di namang ujogi beda